Loj Pov, yog li es Ntuj Ceeb Tsheej ho nyob qhov twg thiab no? Mloog zoo zoo na, lawv hais tias ua zoo tau nyob Ntuj Ceeb Tsheej no puas yog? Yog. Ua phem tau nyob dab teb no puas yog? Yog. Yog leej twg tsis tub sab, tsis tua neeg, tsis deev lawv poj niam, tsis ua luam thaum cai, ces tau nyob lub Ntuj Ceeb Tsheej. Lub Ntuj Ceeb Tsheej ces yog lub peb nyob tam sim no xwb na. Koj muaj sij qhov caij zoo nkauj qhov twg los tau, xav noj mus nkauj thab, xav noj nqaij txiab nqaij ci, xav noj qwj los koj mus yuav lawv noj tau. Xav hnov khaub ncaws tshiab tshiab los mus yuav tau na. Lub Ntuj Ceeb Tsheej no ces yog lub tam sim no peb tseem nyob lom zem txawv npo no xwb los mas. Loj Pov, es dab teb ho nyob qhov twg no? Ua phem tau phem yuav tau nyob dab teb xwb xwb, ces yog tub sab tub nyiag, deev luag tej poj niam, tua neeg, ua luam thaum cai, ces yuav tau nyob dab teb tseeb tseeb li mas. Dab teb mas muaj ob tshooj tau nyob na. Loj Pov, es tshooj ib nyob qhov twg no? Tshooj ib na yog leej twg ua txhaum ces tub ceev xwm coj kaw na. Koj nram nkuaj, nram nkuaj muaj ib co dab zov na, cov dab mas nqa qws xwb os. Ces yog leej twg ua txhaum na, nram nkuaj mas muaj deeg ib, deeg ob, deeg peb, deeg plaub, deeg tsib os. Yog leej twg ua txhaum ces dab ntaus yuav xwb na. Dab kom noj mov ces noj mov, dab kom da dej ces da dej na, dab kom pw ces pw. Yog leej twg tsis ua raws dab hais ces dab xuas qws poog quaj laus laws xwb os. Cov dab no tsis tau txuag leej twg siav na. Cov neeg ua txhaum ces yog li no xwb hos. Es Loj Pov, dab teb tshooj ob ho nyob qhov twg thiab no? Dab teb tshooj ob na yog pem toj ntxas pem na. Yog leej twg ua txhaum coj cai loj loj na zam tsis tau lawm na, ces lawv tua kiag pov tseg na, ces lawv coj npam tsuag tsuag ib ob hnub na, ces lawv coj faus pem dab teb tshooj ob pem xwb mos, yog li ntawd xwb hos.